tinamaan ng Nereo. Napayag na nagbasa di tali mo na po. Malaksi di nang ruging agsurat ni Manong ko ka naman nagbasa di tali mo eh. Sila. Kung nagbasa na di tali ka mo ni Juan, sila Nereo na di humili, di magbabagbaga. Naroon na sa sermon eh, di po ah. Pilas ako. Panag ko na tumba dito pingagaan mo. Bumasa na natamot ah. Daming lugar po ni Ariel S. Tabag. No, may sako na sangsangay din. Iti pa kayo sublik na takwatag na ipadagan. Dagiti aramas kay prinsipyo. Napagpapatas yung dagiti talon, parikir kay turod. Saanin na natina di darat ito, bog ngayon ti arapab dagiti karayan. May laklakot dagiti turista ka dagiti kalapaw, dagiti sirok tertay. Naimulan dagiti kanalbong kit kaslauong, nagtubon dagiti kapilya. Dagiti tutubo, nagipildan dagiti Biblia. Nagsasalupa, haleluya. Dagiti duduma nagan ti Diyos, saan kanya pala. Dagiti may sirsirik, tungkol may sakit pakikitaan o kanti na puntaan. Nasurutan na yung dagiti desdes ng turong dagiti pagadalan. Natakwatan ka na sana may tarang tilubong, kaya dagiti ng lawa tanap, pagkitalyasatan. Pakatiggitan, itinasang sa ngayon ang nagan kingatad, ang mga pastek, di panlogi, di kinakita. Saan rin nagumililayat di banawag, tayo naanaway ng itibong pilya, tirimat na. At dan, stereo, dito matanyab. Iti telebisyon, dagiti alutiit, ken kawitan. Kiti ganito, marukod, makunikon, mabinat, may suluket, magatang, mahirsyan, may palapal. Napdoon iti butika dagiti pispis ken buksit, specialty dagiti restaurant dagiti karurayan. Natatayagan dagiti sementado nga alat, nagdalapdapen dagiti atapalanod. Iti nagbabaytahan dagiti tapkilan balay. At daan iti bukod a kalsada titong gallery daw. Imbagak ti papanak ket itududa ti nakasa. Ditoy ang magdirukak ti tudor ken pagtenga.